מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י"ז, עמוד א'. לאמיר הייבן דף ט"ז עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. אמר רבה, אמר רב יצחק בר שמואל בר מרתא, גדול תלמוד תורה יותר מכיבוד אב ואם. זאלסטו וויסן, מ'האט שוין אויפגעציילט די גדלות פון תורה, זאלסטו וויסן ס'איז אויכעט גרעסער פון כיבוד אב ואם. ווי ווייס איך? זאגט די גמרא אזוי, שכל אותן שנים שהיה יעקב אבינו בבית עבר לא נענש עליהם. די פערצן יאר וואס יעקב אבינו איז נישט אינדערהיים, ער איז אין ישיבה פון שם ועבר, שם ווערט נישט דערמאנט ווייל ער לעבט שוין נישט, זאלסט וויסן אויף די פערצן יאר וואס ער האט געלערנט און נישט געמאכט קיין כיבוד אב ואם, אויף די יארן איז נישט געווארן געשטראפט. דאמר מר. לאמיר דא אביסל בעסער מסביר זיין פון וואס איך רעד. זאגט די גמרא אזוי, למה נמנו שנותיו של ישמעאל? אז מען קוקט אריין אין תורה, ווערט דערמאנט דארטן ווי לאנג ישמעאל האט געלעבט. און לכאורה וועם אינטערעסירט דאס? אז ס'איז א צדיק וויל איך וויסן ווי לאנג ער האט געלעבט. דער רשע ישמעאל ווי לאנג ער האט געלעבט, וועם אינטערעסירט דאס? נאר די גמרא זאגט ס'איז וויכטיג ווייל כדי לייחס בהן שנותיו של יעקב. לפי דעם קען איך גיין אויסארבעטן די יארן פון יעקב אבינו. ווי אלט איז ער געווען at certain point פון זיין לעבן? זאגט די גמרא אזוי, דכתיב, ווייל אין פסוק שטייט, ואלה שני חיי ישמעאל, מאת שנה ושלושים שנה ושבע שנים. זאלסטו וויסן ישמעאל איז אלט געווארן 137 יאר. און אויף דעם פרעגסטו מיר, וועם אינטערעסירט דאס? וואס קען איך אויסרעכענען צו יעקב אבינו? און אויף דעם זאגט די גמרא, פיין, לאמיר עס גיין מאכן דעם חשבון. זאגט די גמרא אזוי, כמה קשיש ישמעאל מיצחק? וויפיל עלטער איז ישמעאל פון יצחק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ארבע עשר שנין, מיט פערצן יאר. ווי ווייס איך? זאגט די גמרא אזוי, דכתיב, אין פסוק שטייט, ואברם בן שמונים שנה ושש שנים בלדת הגר את ישמעאל לאברם. אברהם אבינו איז 86 יאר אלט ווען ישמעאל ווערט געבוירן. דכתיב איך נאך א פסוק, ואברם בן מאה שנה בהולד את יצחק בנו, ווען יצחק איז געבוירן איז ער שוין געווען 100 יאר אלט. הייסט ס'איז אדורכגעגאנגען 14 יאר, ביי די 86 האט ער געהאט ישמעאל, ביי די 100 האט ער געהאט יצחק. אז דו ווילסט יעצט מאכן א חשבון, וואס איז די חילוק אין יארן צווישן יצחק מיט ישמעאל, האב איך 14 יאר. וכתיב, אינעם פסוק שטייט, ויצחק בן שישים שנה בלדת אותם. יצחק איז 60 יאר אלט ווען זיינע קינדער ווערן אים געבוירן. און אז איך גיי דיך יעצט פרעגן א פשוט'ע קשיא, בר כמה הוה ישמעאל כדאתיליד יעקב? ווי אלט איז ישמעאל ווען יעקב אבינו איז געבוירן? די תירוץ איז זייער פשוט, אז איך ווייס אז יצחק איז 60, איך ווייס ישמעאל איז 14 יאר עלטער פון אים, מאך איך דעם חשבון, אוודאי ווי אלט איז ער? בר שבעים וארבעה איז ער 74 יאר אלט. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כמה פיישין משניה, זיינע יארן, ווי לאנג האט ער נאך צו לעבן? דאס הייסט, מיר ווייסן אז דערווייל איז ער 74 יאר אלט. איך ווייס אין total גייט ער זיין 137 יאר. so וויפיל יאר האט ער יעצט נאך צו לעבן? זאגט די גמרא שיתין ותלת, האט ער נאכאמאל 63 יאר צו לעבן. און אויף דעם זאגט די גמרא, די 63 יאר איז זייער וויכטיג, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, היה יעקב אבינו בשעה שנתברך מאביו בן שישים ושלוש שנה. ווי אלט איז יעקב אבינו געווען ווען ער האט באקומען די ברכות פון זיין טאטן? איז ער געווען 63 יאר אלט. ובו בפרק מת ישמעאל, ווייל דאס איז אויך געווען די תקופה וואס ישמעאל איז געשטארבן. דכתיב, ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא אזוי, ווייל אין פסוק שטייט, וירא עשו כי ברך. עשו האט געזען די ברכות וואס יצחק אבינו געבט פאר יעקב. און יצחק געבט אים אזא זאג, און ער זאגט אים, ויצו עליו לאמור, לא תקח אשה מבנות כנען. גיי נישט נעמען א פרוי מבנות כנען. ווען איז דאס געשען? דאס איז געשען ביי די ברכות דארטן וואס יצחק האט געגעבן פאר יעקב אבינו. מאכט זיך עשו א חשבון און זאגט אזוי, מיין ברודער קען נישט נעמען קיין פרוי פון כנען, איך גיי מאכן די זעלבע זאך. וילך עשו אל ישמעאל ויקח את מחלת בת ישמעאל אחות נביות. גייט ער און ער נעמט א כלה, ווער איז די כלה? די טאכטער פון ישמעאל, מחלת האט זי געהייסן, ווי די פסוק זאגט מיר בת ישמעאל, בן אברהם, אחות נביות. זי האט געהאט א ברודער. ווי געהייסן די כלה'ס ברודער? נביות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. ממשמע שנאמר בת ישמעאל. די פאקט וואס די תורה זאגט מיר שוין ווער איז געווען די כלה, זי איז געווען א טאכטער פון ישמעאל, איני יודע שהיא אחות נביות, ווייס איך דען נישט אליינס אז איר ברודער האט געהייסן נביות? ווי ווייס איך דאס? ווייל אין פסוק שטייט, ווער זענען די קינדער געווען פון ישמעאל? שטייט ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם לתולדותם, בכור ישמעאל, נביות. ווייס איך שוין אז איינער פון די קינדער פון ישמעאל איז געווען נביות. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, אז איך ווייס נביות איז געווען א קינד פון ישמעאל, פארשטיי איך אז ער איז געווען א ברודער אויכעט פון מחלת. איז ווען די תורה קומט מיר אויפציילן ווער איז געווען דא די כלה, זאגט מיר די תורה ויקח את מחלת, בת ישמעאל, בן אברהם, אחות נביות. ווי קומט אריין דא די אחות נביות? וואס לייגסטו מיר צו דערמיט? נאר זאגט די גמרא, דו ווייסט וואס די תורה ברענגט עס ארויס? מלמד שקידשה ישמעאל ומת. ישמעאל האט זי טאקע מקדש געווען, אבער גלייך נאכדעם איז ער געשטארבן. והשיאה נביות אחיה, און ווער האט זי חתונה געמאכט, דאס איז געווען די ברודער נביות, און פאר דעם ווערט עס דא דערמאנט. פארשטיי איך יעצט איין זאך פון די גאנצע זאך, איך פארשטיי יעצט ווי אלט, ווען איז דאס געשען ברכת יעקב, ווען האט יעקב באקומען די ברכות, ווען ישמעאל איז געשטארבן, ווען איז ישמעאל געשטארבן ווי אלט איז יעקב אבינו געווען, 63 יאר אלט. פארשטיי איך יעצט אז יעקב האט באקומען די ברכות פון זיין טאטן ווען ער איז געווען 63 יאר אלט, און יעצט ביי די 63 דארף ער אנטלויפן, ווייל עשו פארשטייט זיך וויל אים הרג'נען. און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, פון דא וואס איך ווייס איז די ערשטע זאך וואס איך קען נאר וויסן פון ווען ישמעאל איז געשטארבן, איז די ערשטע זאך וואס איך ווייס יעצט, איז ווי אלט יעקב אבינו איז געווען ווען ער האט באקומען די ברכות, ער איז געווען 63 יאר אלט, ווען נישט איך זאל האבן די פסוק פון ישמעאל וואלט איך דאס קיינמאל נישט געוואוסט. און יעצט גייט די גמרא פיין, יעצט לאמיר ווייטער בויען אויף דעם חשבון. זאגט די גמרא אזוי, שיתין ותלת וארביסר עד דמתיליד יוסף. איך ווייס אז פערצן יאר זענען אדורך געגאנגען ביז יוסף איז געבוירן. ווי ווייס איך? ווייל פאר זיינע צוויי פרויען האט דאך יעקב אבינו געדארפט ארבעטן פערצן יאר. פערצן יאר זענען אדורך געגאנגען, יוסף איז געבוירן, קומט ער צו לבן און זאגט אים, גענוג איז גענוג, איך האב געארבעט פאר מיינע צוויי פרויען, יעצט וויל איך גיין. למעשה ער זאגט אים ניין בלייב, און זיי האבן אפגעמאכט די דיעל צווישן זיך מיט די וואס ער באקומט יא, נקודים עתודים, די גאנצע מעשה דארטן ווי לבן האט אים אויסגעשפילט, איז למעשה יעקב אבינו געבליבן פאר נאך זעקס יאר, הייסט אין טאטאל איז ער געווען דארטן צוואנציג יאר, אבער למעשה ווי מיר שטייען יעצט, איז געקומען ביי די 63, ס'איז אדורכגעגאנגען נאך פערצן יאר, און יעצט ווערט יוסף געבוירן, פארשטיי איך יעצט ווי אלט איז יעקב אבינו יעצט? אז איך מאך 63 פלאס נאך פערצן יאר, קום איך אן צו 77. און פאר דעם זאגט די גמרא הא 77, דערווייל שטיי איך אז יעקב אבינו איז 77 יאר אלט. וכתיב, און אין פסוק שטייט, ויוסף בן שלושים שנה בעמדו לפני פרעה. נאך 30 זענען 30 יאר זענען אדורכגעגאנגען פון ווען יוסף איז געבוירן ביז ער שטייט פאר פרעה. ווי לאנג איז דאס געווען? נאך 30 יאר. קען איך יעצט צולייגן צו די 77 יאר, וויל איך צולייגן נאך 30 יאר יעצט, הא 107, האלט איך יעצט ביי 107 יאר אלט. דאס הייסט, ווען יעקב אבינו זיצט אינדערהיים און ער זוכט זיין זון, ער ווייסט נישט וואו ער איז, יוסף איז יעצט געווארן 30 און ער שטייט יעצט פארן קעניג. ווי אלט איז יעקב? 107 יאר אלט. יעצט קען איך ווייטער רעכענען פון דא. שב דשביעי, זיבן יאר זענען אדורכגעגאנגען פון די גוטע יארן, וואס איז געווען א גוטע יארן, די זיבן גוטע יארן אין מצרים, ותרתי דחפניא, און די צוויי יאר פון הונגער. שטיי איך יעצט אדורכגעגאנגען נאך ניין יאר, הא 106, שטיי איך יעצט ביי 116 יאר וואס זענען אדורכגעגאנגען, און יעצט איז דא א הונגער, און יעקב זיצט דארט אין ארץ ישראל, למעשה דארף מען זיך האבן עסן, און די גאנצע מעשה מען שיקט אפ די ברידערס ארויף און אראפ, יוסף איז זיך מגלה צו זיי, און ער רופט אראפ דעם טאטן אויכעט. ווי אלט על פי אונזערע חשבון איז יעצט יעקב אבינו? האט מען געמאכט דעם חשבון פון 116 יאר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. על פי אונזער חשבון יעצט איז ער 116 יאר. והכתיב, אבער אין פסוק שטייט, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך, ווי אלט ביסטו? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגורי שלושים ומאת שנה. ער זאגט אים, איך בין 130 יאר אלט. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס הייסט ער איז 130 יאר אלט? והא מאה ושיתסר הויין, לפי אונזער חשבון איז ער נאר 116 יאר. 63 ווען ער איז אנגעקומען צו לבן, 14 יאר וואס ער האט געארבעט דארטן, 30 יאר ביז יוסף איז געווארן קעניג, זיבן גוטע יארן, צוויי שלעכטע יארן, קום איך אן צו 116. ווי קומט ער אז פרעה פרעגט אים ווי אלט ביסטו, זאגט ער ער לייגט צו נאך יארן, ער לייגט צו נאך 14 יאר און ער זאגט ער איז 130. אלא זאגט די גמרא שמע מינה, ס'פעלט אונז דא עפעס. ארבעה עשר שנין דהוה בבית עבר, ס'פעלט אונז די 14 יאר אינמיטן וואס ער איז געווען אין בית עבר. און וויבאלד אונז האבן דאס נישט גערעכנט זעמיר אונז נאר אנגעקומען צו 116. אבער די אמת איז, מ'דארף צולייגן די 14 יאר. און פאר דעם לאמיר איבערמאכן דעם חשבון נאכאמאל. 63 יאר לאנג, ביי די 63 איז ער אוועקגעגאנגען פון דערהיים. 14 יאר איז ער געזעסן אין שם ועבר, 14 יאר ביז יוסף איז געבוירן, 30 יאר ביז ער איז געשטאנען פארן קעניג, זיבן גוטע יארן, צוויי שלעכטע יארן, קום איך אן טאקע צו 130. און פאר דעם זאגט די גמרא דערווייל דעם חשבון שטיי איך ביי 130 יאר. ותניא. און אונז האבן טאקע געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, היה יעקב בבית עבר מוטמן ארבעה עשר שנה, יעקב אבינו האט געלערנט אין ישיבה דארטן, פאר פערצן יאר האט ער געלערנט דארטן. און איך וועל דא צולייגן א זאך וואס איז נישט נוגע פאר אונז די מינוט, זאלסטו וויסן עבר, זיין ראש ישיבה זיין רבי, מת לאחר שירד יעקב אבינו לארם נהריים שתי שנים. צוויי יאר נאך וואס דעם יעקב איז אוועק געגאנגען פון ישיבה, איז זיין רבי געשטארבן. עבר איז געשטארבן אין די אלטער פון 464 יאר אלט. און זאגט די ברייתא, יצא משם ובא לו לארם נהריים, נאך די פערצן יאר וואס ער איז אוועק געגאנגען, און האט געענדיגט צו לערנען ישיבה, און איז געגאנגען צו ארם נהריים צו לבן, נמצא, קומט יעצט אויס, כשעמד על הבאר, ווען ער איז יעצט געשטאנען ביים ברונען, ער איז אנגעקומען דארטן צו לבן, ווי אלט איז ער געווען? חשבון זייער פשוט, ביי די 63 איז ער אוועק געגאנגען פונעם טאטן, פערצן יאר האט ער געלערנט אין ישיבה, שטיי איך יעצט בן שבעים ושבע שנה היה, איז ער געווען 77 יאר, און ער שטייט יעצט ביים ברונען, און ער קומט אן צו די שטוב פון לבן. און אויב אזוי, יעצט קען מען מאכן דעם חשבון זייער פשוט. אז איך ווייס ער איז געווען 63 אוועק געגאנגען פון שטוב פון דערהיים, פערצן יאר וואס ער האט געלערנט אין ישיבה, פערצן יאר ביז יוסף איז געבוירן, דרייסיג יאר ביז יוסף שטייט פארן קעניג, זיבן גוטע יארן, צוויי שלעכטע יארן, קום איך טאקע אן צו 130 יאר. און אויף דעם זאגט גמרא די גאנצע חשבון קען איך נאר מאכן ווייל איך ווייס טאקע ווען איז ווען איז ער אוועקגעגאנגען פון די שטוב, ווען איז ער אוועקגעגאנגען פון טאטנ'ס שטוב, ביי די 63, און דא האט ער געזאגט איז 130, מוז איך אריינלייגן 14 יאר צו זאגן אה דאס זענען די 14 יאר וואס איז געווען אין ישיבה. ווייל לאמיר יעצט פרובירן צוריק צו ארבעטן און אויסלאזן די גאנצע פסוק ווי אלט ישמעאל איז געווען. און לאמיר ארבעטן צוריקוועגס. דאס הייסט אז ער שטייט פאר פרעה און ער זאגט איך בין 130 יאר אלט. לאמיר מאכן דעם חשבון. לאמיר אפנעמען צוויי גוטע יארן, צוויי שלעכטע יארן, צוויי הונגער יארן, זיבן גוטע יארן. פיין. שפעטער גיי איך אוועקנעמען די 30 יאר ביז יוסף איז אנגעקומען צו דארטן. שפעטער גיי איך אוועקנעמען די 14 יאר וואס איז געווען ביי לבן. איז ער 77 יאר אלט. דאס הייסט לפי אונזער חשבון יעצט, קען זיין ער איז נאר אוועקגעגאנגען פון דעם שטוב פונעם טאטן ביי די 77. ווער זאגט ער איז געווען ביי די 63? און פאר דעם וואלט איך קיינמאל נישט געוואוסט אז ער איז אמאל געווען אין ישיבה פאר 14 יאר. די פאקט וואס איך ווייס ער איז געווען 14 יאר אין ישיבה איז נאר ווייל איך ווייס אז ער איז אוועקגעגאנגען ביי די 63, איך ווייס ביי פרעה איז ער געווען 130, אינמיטן פעלט מיר 14 יאר. מוז זיין דאס זענען 14 יאר וואס ער איז געווען אין ישיבה. און פאר דעם זאגט די גמרא דארף איך האבן דעם פסוק פון ישמעאל וואס דורך דעם ווייס איך יעצט אז ערגעץ מוז איך אריינלייגן נאך 14 יאר, ווייס איך אז 14 יאר איז ער געווען אין ישיבה. יעצט קומט די גמרא צו אונז. אונז האבן דאך אנגעהויבן אז גדול תלמוד תורה מער ווי כיבוד אב, און פאר די 14 יאר האט ער נישט באקומען קיין עונש. און אויף דעם פרעגט די גמרא פיין, איז לאמיר מאכן דעם חשבון, ומנלן דלא מיענש, ווי ווייס איך טאקע אז קיין עונש האט נישט באקומען פאר די 14 יאר? אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, דתניא אונז האבן געלערנט, נמצא יוסף שפירש מאביו 22 שנה, יוסף וואס איז אוועק געווען פון זיין טאטנ'ס שטוב פאר 22 יאר, ווי קום איך אן צו די 22 יאר? ווייל דאס איז כשם שפירש יעקב אבינו מאביו, אזוי ווי יעקב אבינו איז נישט געווען ביי זיין טאטן 22 יאר, האט ער באקומען אויף דעם עונש וואס ער האט נישט געמאכט קיין כיבוד אב, האט ער פארפאסט פון דעם, און פאר דעם זיין זון האט אים אויך געפעלט פאר 22 יאר. ווי ווייס איך אז יוסף איז געווען אין נישט אינדערהיים פאר 22 יאר? חשבון איז זייער פשוט. וויבאלד איך ווייס דאך יוסף איז געגאנגען זוכן זיינע ברידערס איז געווען 17. ער איז אנגעקומען צו פרעה ווען ער איז געווען 30. דאס הייסט איך האב 13 יאר אינמיטן. חוץ דעם ווייס איך זיבן גוטע יארן, נאך צוויי שלעכטע יארן, קום איך אן צו 22. און דאס זענען די 22 יארן וואס יוסף איז נישט געווען אינדערהיים, כשם שפירש יעקב אבינו מאביו, אזוי ווי יעקב אבינו איז נישט געווען ביי זיין טאטע אינדערהיים. און אויף דעם מאכט די גמרא דעם חשבון, איין מינוט, ווי קומסטו אן אז יעקב אבינו איז נישט געווען אינדערהיים ביי זיין טאטן פאר 22 יאר? פרעגט די גמרא איין מינוט, דיעקב תלתין ושיתין הוה, לכאורה ביי יעקב אבינו האט דאך געפעלט 36 יאר וואס ער איז נישט געווען אינדערהיים. לאמיר מאכן דעם חשבון, 14 יאר וואס ער האט געלערנט אין ישיבה, און 22 יאר וואס ער איז געווען דארטן ביי לבן, קום איך אן צו 36, אויב אזוי פארוואס פעלט אים זיין זון נאר 22? זאגט די גמרא אלא שמע מינה, אלא מאי זעה איך פון דעם ארבעסר דהוות בבית עבר לא חשיב להו, נאר זאגט די גמרא okay, ווייל 14 יאר נעם איך אראפ פון די 36, 36 minus 14 קום איך אן צו 22, איז אויף די 22 יאר וואס דעמאלטס איז ער נישט געווען אין ישיבה, אויף דעם איז ער געווארן געשטראפט. דאס הייסט אין total איז ער טאקע נישט געווען ביי זיין טאטן פאר 36 יאר. 14 פון דעם האט ער אבער געלערנט אין ישיבה, גדול תלמוד תורה יותר מכיבוד אב ואם. פאר דעם פאר די פערצן יאר האט ער נישט באקומען קיין עונש, און דאס איז טאקע וואס אונזער גמרא האט געזאגט. די אנדערע 22 יאר, אויף דעם האט ער טאקע געצאלט א פרייז, אז זיין זון יוסף האט אים אויך געפעלט. פרעגט די גמרא אבער איין מינוט, דו זאגסט מיר 22 יאר איז משמע וואס דו זאגסט מיר יעצט, וואס ער איז געווען ביי לבן אין שטוב. פרעגט די גמרא דאס איז נישט אמת, אונז האבן דאך פריער שוין דערמאנט, סוף סוף דבית לבן עשרים שנין הוה. ביי לבן איז ער נאר געווען 20 יאר, האט מען געזאגט זיבן מיט זיבן וואס ער געדארפט ארבעטן פאר זיינע פרויען, און שפעטער נאך זעקס וואס ער האט צוגעלייגט. ווי קום איך אן צו 22? זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ביסט גערעכט, טאקע ביי לבן איז נאר געווען 20 יאר, אלא משום דאישתהי באורחא תרתין שנין, וויבאלד אויפן וועג האט ער זיך נאכאמאל פארשלעפט מיט צוויי יאר, דאס הייסט אויפן וועג צוריק צו זיין טאטן נאכדעם וואס ער געענדיגט מיט לבן האט עס אים געדויערט נאכאמאל צוויי יאר, לייג איך צו די צוויי יאר, האסטו 20 יאר ביי לבן, צוויי יאר וואס איז געווען די וועג, plus 14 אבער די 14 רעכן איך נישט, קום איך אן טאקע צו נאר 22. זאגט די גמרא דתניא אונז האבן טאקע אזוי געלערנט, יצא מארם נהריים ובא לו לסוכות, ועשה שם שמונה עשר חודש. דארטן האט ער פארברענגט פאר 18 חדשים, ווי ווייס איך? שנאמר ויעקב נסע סוכותה ויבן לו בית, א בית האט ער געמאכט, לשון יחיד, single, פארוואס האט ער דאס געמאכט פאר די איין ווינטער וואס איז געווען דארטן? ולמקנהו עשה סוכות איז לשון רבים, פאר די זומער האט ער געדארפט מאכן סוכות. הייסט ער איז געווען דארטן איין ווינטער מיט צוויי זומערס, יעדע תקופה זעקס חדשים, קומט אויס אז איך קום דא צו 18 חדשים. ובבית קל עשה ששה חדשים. צו די 18 חדשים האט ער זיך נאכאמאל פארזוימט אין בית קל פאר נאך זעקס חדשים. קום איך אן, וואס האט ער געטון דארט והקריב זבחים? קום איך אן צו פונקטליכע צוויי יאר. קומט דאך אויס די 20 יאר וואס איז געווען אויף לבן, צוויי יאר אויפן וועג אהיים, פאר די 22 יאר האט ער געצאלט א פרייז, ער האט נישט מקיים געווען כיבוד אב, דורך דעם איז זיין זון האט אויך נישט געקענט מקיים זיין, און פאר דעם זיין זון איז געווען אין מצרים האט נישט געוואוסט ווי ער איז. די 14 יאר, פון דעם רעד איך נישט. עס קומט דאך אויס 36 אין total, יא, אבער 14 יאר האט ער געלערנט תורה, גדול תלמוד תורה, יותר מכיבוד אב ואם, דאס איז טאקע וואס די גמרא זאגט, און מיט דעם האבן מיר געענדיגט דעם ערשטן פרק פון די מסכתא, הדרן עלך מגילה נקראת, הדרן עלך מגילה נקראת, הדרן עלך מגילה נקראת.